ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki pe donn nou lokazion pou ki nou rapel noumem konsernan nou din, konsernan bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn met nou an gard kont sa dan Koran. Pena dout, da'wa Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, se enn da'wa ki finn ordonn lebien, e anmemtan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe anpes lemal. Frères et sœurs en islam, selwi ki dir nou bizin zis ordonn lebien, anpes lemal, ena problem, ena difikilte ladan, alor nou bliye anpes lemal. Sertennman, si enn personn li pans koumsa, li pe fer erer. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, kan li pe kalifie nou dan Koran, "كنتم خير أمة أخرجت للناس." Kan Allah subhanahu wa ta'ala li pe dir ki zot, umma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zot meyer umma, seki finn sirzir lor sa later la. Parmi bann kalite ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn dir, li finn dir, "تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله." Seki zot ordonn lebien e anmemtan zot anpes lemal e zot amenn iman dan Allah subhanahu wa ta'ala. Iman dan Allah subhanahu wa ta'ala, li anglob ordonn lebien e anpes lemal. Azordi, frères et sœurs en islam, si nou finn vinn delavan avek enn topik konsernan ladrog, ladrog li pe fini twa, selwi ki dan ladrog, e li pe fini to lafami. Se enn sousi seki nou ena pou bann frer, bann ser dan landrwa, seki zot finn afekte par sa fleo la. Seki swa zot misie, bann madam, zot misie finn tom ladan, ouswa zot zanfan ki finn tom dan sa fleo, seki fe fer ravaz de bann ane an bann ane. Frères et sœurs en islam, ena fwa bann dimoun dir, nou tir bann pretex, nou dir, abe koufar finn amenn sa, koufar finn donn nou, koufar finn amene pou fini mizilman, pou detrir mizilman, et cetera, et cetera. Me nou poz lakestion, frères et sœurs en islam, nou pe dir koufar, koufar pe fer, me eski Allah subhanahu wa ta'ala, li avan ki koufar, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa finn fini inform nou de sa kiksoz la, sa se enn kiksoz seki haram, se enn kiksoz ki nou pa sipoze touse, nou pa sipoze koste mem avek sa? Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li kler dan Koran, pa enn plas, me plizier plas. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, dan plizier bann hadith, kouma nou pou trouve, li finn deklar sa kitsoz la etan enn kitsoz seki haram, enn kitsoz seki haram. O twa mizilman, seki to konn li tre bien, ki kan to manz pork, se enn kitsoz seki haram. To konn li tre bien, enn garson pa kapav marye avek so mama, to kone li haram. E koumsa mem lezot bann haram to kone, sannla osi li parey sa. Sannla la osi, sa haram la li parey. Allah subhanahu wa ta'ala li dir dan Koran, يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek nou. Allah subhanahu wa ta'ala li gagn nou traka, o bann ki ena iman, o bann ki finn ena iman dan zot leker, kone ki sertennman khamr, khamr se tou kitsoz seki aport soulezon, frer e ser an Islam. Kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan so hadith li dir, كل مسكر خمر وكل خمر حرام. Hadith ki trouv dan Sahih Muslim, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li pe dir, tou kitsoz ki aport soulezon se khamr sa, e tou khamr li haram dan lalwa Allah subhanahu wa ta'ala, pena sorti dedan. Allah subhanahu wa ta'ala li pe dir nou, e pena dout, frer e ser an Islam, enn dimoun seki ena enn tigit lintelizans, enn dimoun ki pans enn tigit mem, li pa bizin pans boukou. Eski ladrog se enn kitsoz seki bon? Eski ladrog ena ki benefis ladan pou mwa, pou mo lafami, pou mo sosiete? Ki benefis ena dan ladrog? Selwi ki pe vande li, li pe trouv benefis, li pe gagn larzan fasil. Me eski vreman sa larzan seki fasil la, sa larzan haram la, to fami pe fini avek sa? Alor, frer e ser an Islam, enn dimoun seki ena enn tigit mem lintelizans, li pou trouve ki sa se enn kitsoz seki pa bon, enn kitsoz seki pa korek. Alor, kitsoz seki pa korek, li pa sipoze bon pou mwa. De la mem fason ki kantite dimoun kone, tou fimer sigaret konn li tre bien. Sa lafime seki li pe ris dan so lestoma la, li pa fer okenn dibien pou li. Okontrer, li pe fini mem so prop lestoma, li pe fini so prop poumon alinteryer de so lekor. Si enn bout sigaret azordi, tou dimoun kone, tipti zanfan pe konn sa realite la. Alor ladrog, frer e ser an Islam, pa bizin mont lor pie koko pou trouve sa, ki sa kitsoz la se enn kitsoz ki haram. Me nou Rab Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki Raouf, selwi ki Ar-Rahim, Allah subhanahu wa ta'ala ena boukou pitie. Allah subhanahu wa ta'ala li kontan so serviter. Allah subhanahu wa ta'ala li pe fer nou kone sa ladrog la li haram sa. Khamr, seki apel khamr, tou kitsoz ki aport soulezon pou enn dimoun, kiseswa sa ladrog la li pe pik dan so lavenn, kiseswa li pe bwar siro, ouswa mem dan ninport ki fason li pe fime, li pe bwar Subutex, pe bwar konprime, dan ninport ki fason, sa se haram, frer e ser an Islam. So nom kapav sanze, so materyel kapav sanze. Azordi li lapoud, dime li vinn likid, li vinn gaz, apre dan ninport ki kitsoz li vini. Dimoman ki sa kitsoz la li pou aport soulezon, se enn kitsoz ki haram, ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou kone. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir konsernan khamr, li dir, اضرب بها الحائط فإن هذا شراب من لا يؤمن بالله واليوم الآخر. Li dir konsernan khamr, konsernan labwason, konsernan bann labwason seki aport bann intoksikan, konsernan ladrog, li dir, zet sa lor bann miray, zet sa lor bann miray, parski ladan, sa se enn labwason pou bann dimoun ki pena iman dan Allah subhanahu wa ta'ala. Bann dimoun ki pena iman dan Allah subhanahu wa ta'ala, e ni iman dan Yawmul Akhir, dan le zour dernie. Frer e ser an Islam, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe kalifie, li pe dir, sa labwason la, se pa labwason bann ki finn amenn iman, se labwason de bann ki finn fer kouf avek Allah subhanahu wa ta'ala, bann ki pa krwar dan Allah subhanahu wa ta'ala. Frer e ser an Islam, kan ou pe konn sa, kan ou pe lir ou hadith, ou pe lir lir Koran, ayat Allah subhanahu wa ta'ala, ou pe lir ou Koran, ou pe trouv sa bann verite la. Wi, ena toupe pou vinn dir, abe koufar pe anvi fini mizilman, abe nou pa get li lot kote sa roupi la, se tomem mizilman to pe fini tomem, se tomem mizilman to pa koste avek to din, to pa finn aprann to din, to pa pe gete ki to din finn ansegn twa, to pe zis trap tande, to pe zis swiv lamod, to pe zis get lezot kouma pe fer. Twa osi to pe anvi relax enn tigit, twa osi to pe anvi flase enn tigit, twa osi to pe anvi gout enn tigit seki pli for, enn doz seki pli for, zis pou avek bann pretex, seki dimoun vini avek fatig, avek travay, et cetera, et cetera. E sertennman sa bann kiksoz la, sertennman li pa bann pretex ki pou marse kot Allah subhanahu wa ta'ala. Konsernan ladrog, frer e ser an Islam, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone ki sa ladrog la, se mama de tou bann malpropte. Se par sa mem tou bann malpropte vini, tou bann kiksoz seki move, se atraver ladrog li vini. Kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Al-khamru ummul khaba'ith." Al-khamr, tou kiksoz seki aport soulezon, se sa mem mama de tou bann malpropte. Atraver sa mem nou trouve ki ena boukou bann fitna, boukou bann problem ki atase avek khamr. E koumsa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Al-khamru ummul fawahish wa akbarul kaba'ir. Man sharibaha wada'a ala ummihi wa ammatihi wa khalatihi." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, sa khamr la, seki apel ladrog, e sa se mama de tou bann imoralite seki dimoun kapav komet. E kan enn dimoun li finn dan soulezon, kan enn dimoun li finn perdi so sans, li pa kone ki li pe fer. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, lerla mem sa dimoun la, li ale, li gagn, li tom dan zina avek so mama, avek so prop mama, avek so prop poupou, avek so prop kala, li tom dan zina. E sa kiksoz la dan nou tipti Lil Moris, preske toulezour lor lagazet, preske toulezour ou tande dan kwin sime, dan lot landrwa, lot plas, tel, tel plas, tel, tel kiksoz pe arive. Se bann verite ki nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn inform nou lor la. Frer e ser an Islam, azordi kan nou pe trouve ki kantite dimoun pe al ziska pe fer krim, pe touy zot prop mama, e li finn lir kalima la ilaha illallah. Get ki kalite, dan ki dekadans nou pe viv. E lot kote, ena seki finn bwar, li pa kone ki li pe fer. Ziska mem ena papa pe gagn relasion avek so tifi, kan linn fini flase, kan linn fini tom dan so ladrog, li pa kone ki pou fer. E sa mem papa, seki li respektab devan zot tou, me kan li finn pran, li finn bwar, ouswa li fini snif dan lakaz, sa mem papa, li pena linz lor li, li pe marse devan gran gran tifi. Se pa bann mansonz seki nou pe dir ou, frer e ser an Islam, se bann realite seki pase dan lakaz de bann droger. Al demande, al gete, kan sa bann fami la vinn plengne, vinn plore avek ou, lerla ou aprann sa bann verite la. Akoz sa mem nou dir bann zenes, kit sa kiksoz la, pa res pre avek sa kiksoz la, e kiksoz ki pou amenn zot ver sa, se premie kiksoz, sigaret, res lwin avek sa. Se akoz sa mem nou dir zot, al get sa bann dimoun la, dan ki traka zot pe viv. Ena bann dimoun seki zot fami finn kit zot, madam, zanfan finn kit zot, azordi pe viv enn lavi, kouma nou dir, pe trenn lavi, pe trenn so lavi, pe marse, kouma dir, lisien pe viv azordi, kifer ladrog finn amenn li dan sa plas la, frer e ser an Islam. Nou pe zis fer zot trouve, nou pe donn zot bann lexanp, frer e ser an Islam, zis pou ki zot realize ki sa kiksoz la, se sa mem kiksoz, seki ena dimoun. Ena dimoun seki posibleman sink fwa li pe fer swalat, me avek pretex seytan pe zwe avek li. Sa mem dimoun, kan finn ariv samdi, kan finn ariv vandredi aswar, li ale, li pe al aste ladrog lot kote, dan lot monselman lot kote, li pe al aste ladrog, li pe vinn so lakaz, kifer? Avek pretex li finn fatige dan enn semenn. Pandan enn semenn, li finn fatige, li finn travay. Alor, pou ki li relax enn tigit, li pe bizin aste enn tigit lapoud, li pe bizin snif enn tigit. Alor, li pe fer sa, e se personn ki pe fer sink fwa swalat dan ou landrwa, frer e ser an Islam. Get kot nou sitiasion pe arive azordi. E sa bann kiksoz sa Shaytan pe met dan latet, ou fatige, lir enn tigit Koran, ekout enn tigit Koran avan ou dormi. Si vreman sa bann kiksoz la pa pe marse, me ena kiksoz seki halal, al get enn dokter, al get enn sikiat, al get enn sikolog kapav koz avek ou, me pa al get kiksoz seki ou pe trouv li pli fasil, a laporte, seki ou pe al aste ladrog lot kote, lot laboutik, par isi, par lot kote, ou pe pran ladrog, ou pe vini, pe amenn dan lakaz. Ena fwa pe fer zanfan al aste, al pran sa parsel la avek tchatcha intel. Kot nou pe ale, frer e ser an Islam? E samem droger, li dir, mo pa kontan mo zanfan pou tom dan ladrog, me limem pe dir li al pran parsel la ek tchatcha intel, al pran tel komision, tel plas to vini, me ou pa pe antrenn li. Si zanfan la zis ouver gete, li poz ou kestion, ki ou repons pou ete, frer e ser an Islam? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn konsey ki li donn Abu Darda, li dir Abu Darda, li dir, أوصاني خليلي لا تشرب الخمر فإنها مفتاح كل شر. Li dir, mo Khalil, selwi ki mo kontan li bien, li finn donn mwa enn konsey, li dir, pa bizin to bwar, pa bizin to bwar bann kiksoz, bann intoksikan, pa bizin to konsom seki apel ladrog, e tou so bann seki parey kouma li, parski samem se lakle de tou bann move kiksoz seki ena. E Allah subhanahu wa ta'ala, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, li anvway malediksion lor bann ki dan ladrog, lor bann personn seki dan ladrog, bann personn pa zis seki dan ladrog. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, أتاني جبريل عليه السلام فقال, Jibril alayhi salam, li finn vinn kot mwa. Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway li avek enn wahi. Li pe dir, يا محمد، إن الله قد لعن الخمر. Li dir, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sertennman Allah subhanahu wa ta'ala, li finn anvway malediksion lor khamr, li finn anvway malediksion lor tou bann kiksoz seki aport soulezon pou bann dimoun. وعاصرها, e selwi ki tir li, selwi ki pres li, se pou limem pou li bwar. ومعتصرها, e selwi ki pe pres li pou lezot, pou lezot bann dimoun zot bwar. وشاربها, selwi ki pe konsom li, selwi ki pe konsom sa ladrog la, malediksion Allah subhanahu wa ta'ala lor li. وحاملها, selwi ki pe transport li pe ale, selwi ki pe fer kours pou droger, parey pou li osi ena malediksion Allah subhanahu wa ta'ala lor li. والمحمولة إليه, e selwi ki pe, sa ladrog la pe et transporte ver li, ki se swa pou vinn gard dan so godam, pou vinn gard dan so store, pou vinn gard dan so tabazi, pou vinn gard dan so laboutik, ninport kot sa. Alor, malediksion Allah subhanahu wa ta'ala lor sa personn la osi. وبائعها, lor selwi ki pe vann ladrog osi, malediksion Allah subhanahu wa ta'ala lor li. ومبتاعها, e selwi ki pe aste li. وساقيها, selwi ki pe vide, selwi ki pe donn bann la pou bwar. ومستقيها, e selwi ki sa ladrog la pe et verse, pou selwi ki sa ladrog la pe et roule dan papie sokola, pou selwi ki sa ladrog la li pe et fer, li pe et prepare pou ki li konsom sa ladrog la. Malediksion Allah subhanahu wa ta'ala lor sa bann personn la. E dan sa hadith la, nou trouve ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe fer nou kone ki malediksion, li pa zis lor ladrog la, me sa personn seki pe konsome, pe aste, pe vande, pe sarye, pe amenn ver li, pe gard dan so store, pe gard dan so laboutik, pe gard dan so tabazi, pe gard kot li, malgre li pa pe vande, tousala malediksion Allah subhanahu wa ta'ala kot sa bann personn la. Get ki kantite grav li grav, frer e ser an Islam. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone ankor, li dir, لا يشرب الخمر رجل من أمتي فيقبل الله منه صلاة 40 يوما. Li dir, pena enn zom dan mo umma, pena enn personn dan mo umma, parmi bann mizilman ki zot bwar, ki zot konsom sa ladrog la, exsepte ki zot fer salat, me selman pandan 40 zour, 40 zour zot fer salat, zot salat pa pou aksepte. 40 zour fer salat pou Allah subhanahu wa ta'ala, ou zis enn samdi swar, ouswa kouma bann zenes, ena plizier bann zenes fer isi an Islam, bann paran seki la pran kont. Pa krwar kan ou zanfan pe kas poz isi mem dan kwin lari isi, zot pe zis ant kamarad pe koze, vinn gete ki zot pe fer, demann bann dimoun seki dan lezalantour, dan aswar ki bann zenes pe fer isi, ouswa lot kote kot terin petank, ki zot pe fer ziska 10 er, 11 er, minwi aswar. Antan ki paran responsab, ou pe dir lot politisien, ou pe dir lot pa pe fer so travay, lapolis pa pe fer so travay, et cetera, et cetera. Ou travay ou pe fer, ou kone ou garson ki pe fer dan kwin lari isi, ou kone ou garson ki pe fer dan kwin lari lao laba. Eski ou kone, eski kit zour finn sorti ou finn al gete? Eski zis sigaret ki zot pe fime, ouswa ena lezot kiksoz ankor? Al gete kouma bann zenes, e bann zenes zot konn li tre bien, bann ki dan sigaret, e bann ki ris mas enn de kout koumsa, zot kapav prezan la, zot rekonet sa kiksoz la, seki sa kiksoz la, se enn verite, seki par letan, setadir par lokazion, ena fwa, zot rise, zot anvi fim enn tigit, e paran pa pou kone parski li pe fime. Nou paran kone nou deza bann fimer sigaret. Abe dan sigaret la mem finn azout kiksoz li pe fime. Enn tigit dan samdi swar, ou ris enn tigit, ou ris boukou, toulede parey, sa frer e ser an Islam. Toulede li parey, e osi de lamem fason bann ser seki pe soutir zot misie, dan plas soutir zot misie dan lakaz, konsey zot, konsey zot, anpes zot, e donn zot bann warning pou bann misie seki pe fer sa, e zot zanfan, vey zot zanfan bien, parski tousala se bann kiksoz seki vreman li grav. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir ankor, selwi ki pe bwar labwason alkolize, ouswa ninport ki khamr, ninport ki intoksikan, e ladrog kouma nou pe koze dan ninport ki so form, mem si li lalkol Patex seki bannla pe rise, mem si li tiner seki bannla zot pe rise, e azordi dan landrwa isi mem, frer e ser an Islam, pa zis garson, zenn garson ki pe droge. Me ena bann tifi lekol kolezienn, seki pe al dan bann kinkayri, e pe aste tiner azordi, e zot pe rise dan lekol, pe santi, parski zot santi zot alez dan sa landrwa la mem, frer e ser an Islam. E ena par lord Allah subhanahu wa ta'ala, bann propriyeter de bann kinkayri, zot finn aret vande kan zot finn trouve, zot pe trouve, abe kifer tifi, kifer zenn tifi pe koumans pran tiner, kan al konpran, kan al realize, be vreman ena sa fleo la deor. Ena zanfan lekol pe vini pe aste lalkol Patex. Isi dan sa landrwa la mem. E tousala pou sa bann zenes la, bann paran, kot ou responsabilite ete? Ki kantite fwa ankor ou pou dir, pa mo responsabilite, lapolis pa pe fer so travay, lekol pa pe fer so travay, madrasa pa pe fer so travay? Abe ou travay kote, ou responsabilite kote, kan ou pe donn zanfan kas, ki li pe aste, ki li pa pe aste, ki kamarad li pe frekante, li pa pe frekante, eski sa pa ou responsabilite sa? Eski sa li pa ou responsabilite? Se zis kan li fini tonbe, li pa pe kapav dibout, kan lapolis finn may li, kan finn bizin lestasion, e kan ou trouv li, li finn al lazol, aster kan li finn retourne, aster la ki pou fer? Sosiete pa pe fer nanye pou nou bann zanfan. Sosiete pena okenn sistem dezintoxikasion. Bannla pa ase, gouvernman pa ase pe done, pa ase pe fer. Azordi, frer e ser an Islam, nou bizin salie sertin bann kiksoz seki mem sa gouvernman kafir la li pe fer, seki li pe ordonn pou ki sigaret vann dan pake 20, sigaret vann dan gro pake 20 pou ki diminie dimoun aste sigaret. E par lord Allah, li finn diminie enn tigit, me selman seki sagrinan ladan, ki kantite mousalman mem pe kas pake pe vande azordi. E kouma finn ekrir 18 an pa vande, li ankor pe vande avek 18 an. E kouma lalwa finn mete, pa gagn drwa expoz sigaret devan pou vande, mizilman la mem sigaret pe expoze, pe vande. Alor sa, demin kan ou zanfan tom dan sa problem la, lerla ou galoup deryer laport, deryer laport gouvernman, ou dir ou galoup deryer laport imam, devan laport masjid, ou pe rod zakat, ou pe rod lot kitsoz, personn pa pe fer nanye pou bann droger, pou ki bann la sort ladan. Me avan bann la tom ladan, eski ou finn fer, ou finn asim ou responsabilite, frer e ser an Islam? Ou zanfan pe fime, ou pe les li fime, se premie laport ki ou pe dir li ale, al pran ladrog. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone, selwi ki li dan ladrog, so plas li pa lor sa later la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Iza sharibul khamr fajliduhum." Li dir, kan bann la zot finn bwar bann intoksikan, zot finn konsom bann intoksikan, zot finn tom dan ladrog, fwet zot sa bann personn la. Li dir, kan bann la zot bwar, fwet zot deziem fwa, trwaziem fwa, li dir, fwet zot ankor, katriem fwa, li dir, "Thumma iza sharibu rabi'a faqtuluhum." Si katriem kout, zot kontigne ankor, alor set fwa si, pena pou fwete set fwa si, touy zot, parski zot pa sipoze viv lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Sa si zot dan leta islamik. Get halat bann seki finn ris ladrog kat fwa tousel, dapre sharia Allah subhanahu wa ta'ala, ou pa sipoze pe dibout lor sa later la. Me si ou finn gagn lokazion, ou ankor pe dibout lor sa later la, ou finn tom dan ladrog dan lepase, si Allah subhanahu wa ta'ala pe donn ou lokazion, fer tawba, retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Parey kouma to ti kontan tomem pou rant dan sa ladrog la, to ti anvi pou rant dan sa ladrog la, alor volonte la, li trouv dan kwin to leker, li trouv omilie to leker, e ena sa volonte la pou to sort dan sa ladrog la. E de la mem fason, frer e ser an Islam, selwi ki mor, selwi ki mor ena ladrog dan so lekor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Fa in mata wa hiya fi batni, mata mitatan jahiliyatan." Selwi ki finn mor e sa ladrog la li dan so lekor, alor kone ki sa personn la li finn mor parey kouma dan lepok de jahiliya, kouma dir pa ti ena Lislam. Get ki kalite lamor ki enn personn li pou gagne. Allah subhanahu wa ta'ala dan ki konsiderasion pou konsider li? Li pou et konsidere koumsi enn personn ki pa finn gagn Lislam, ki Lislam pa finn vinn ver li, li finn mor, kouma dir, dan lepok de jahiliya. Kouma se enn move lamor sa? E konn li tre bien ankor, frer e ser an Islam, selwi ki mor avek ladrog, li pa finn fer tawba pou Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala, li fer Jannah vinn haram pou sa personn la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Thalathatun qad harrama Allahu alayhimul jannah." Ena trwa kalite personn ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer Jannah haram lor zot. E sa trwa kalite personn la, si nou etidie sa hadith la, frer e ser an Islam, nou pou trouve ki bann ki dan ladrog, zot involve dan tou le trwa. Dan tou le trwa fason zot ete. Premie, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Mudminul khamr", selwi ki finn tranpe dan ladrog, selwi ki finn tranpe dan bann intoksikan. E sa tou droge, zot tom ladan. Wal aq, le dezobeisan. Selwi ki dezobeir a so paran. Al gete azordi ki kantite droge, akoz pou gagn enn bout 100 roupi, 200 roupi, pe bat zot mama, epi ariv ziska mem pou touy zot mama, zot prop mama, zot prop papa, pe lager, dezobeir avek mama, papa, kifer? Zis parski bizin satisfer sa dezir la. Zis parski pe bizin, kouma zot dir dan zot langaz, kas sa yenn la. Alor, ena fwa ou trouve pe dezobeir paran, pe lev lame lor paran. Ena fwa pe pran tempo avek so kari tou finn ale pe al vande. Pe kokin kiksoz dan lakaz pe ale pe al vande. Sa se deziem kalite. E trwaziem, li dir, "Wad dayyuth alladhi yuqirru fi ahlihi al-khabath." Ad-dayyuth, kisannla enn dayyuth? Se enn misie seki pa pran kont so madam. Se enn misie rantre dan so lakaz, pa rantre. So madam, so awra pe deor, pa deor. Dimoun pe trouve so madam expoze, pa expoze, li pa kas latet. E ki kantite droge finn perdi zot madam? E kouma zot finn perdi zot madam? Droge finn vinn dan lakaz, finn droge ansam avek li. Answit finn pran so madam, finn ale. Pa enn ka ena koumsa dan Lil Moris, ena plizier ka koumsa, frer e ser an Islam. Plizier ka li perdi so madam. E ena fwa seki so kamarad tom dan zina avek so kamarad dan so prezans, me li pa kapav fer nanye, parski li, si li rod fer kiksoz, li bouz enn de kout par devan, li pou tom an long enn sel kout limem, parski sa kiksoz la finn ariv li, li fini droge. Frer e ser an Islam, get ki kot ladrog amenn enn personn. Trwa kalite personn, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, e sa trwa kalite la dan enn droge, ena touletrwa. Jannah haram lor sa kalite personn la. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, nou tou nou kone ki dan Jannah ena larivier de kham. Me sa kham se kot Allah subhanahu wa ta'ala, se enn kham seki parfe, seki li bien bon. Me bann ki finn tom dan ladrog, zot pa pou gagn sa faver la dan Jannah, kan zot pou rant dan Jannah. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Man shariba al-khamr fi dunya, thumma lam yatub minha, hurimaha fil akhirah." Selwi ki finn konsom ladrog lor later, alor kone ki dan Jannah li pa pou gagn so par de kham, si sa personn la li pa finn fer tawba. Frer e ser an Islam, seki nou finn dir zot, li deza sertin bann lexanp, ena ankor boukou. Kapav ena pou dir, abe, sa se bann dimoun seki pe expoze, bann dimoun seki pe gagn problem, zot pe aste, pli gran problem se bann vander. Me frer e ser an Islam, nou dir li parey, dan bazar kan ou finn rantre pou aste ou laviann, pou aste ou laviann bef, ou laviann mouton, pou aste ou poul, aste ou pwason, me lot kote la mem ena pork sa. Ou konn li tre bien dan bazar pork li ou finn ale, lot kote mem ena pork. Eski mizilman la li ale, li dir akoz bann la pe vann pork, akoz sa mo osi mo ale, mo finn aste pork? Frer e ser an Islam, se pa enn pretex sa. Kan tel tabazi, tel laboutik pe vande dan nou landrwa, tel personn pe vande dan lot landrwa, dan site lot kote, pa ve dir, abe, li vinn fasil, abe, nou pe tom ladan. Frer e ser an Islam, pa vinn ipokrit anver zot mem. Pa vinn ipokrit anver zot mem. Ou kone pork ou pa gagn drwa touse, ou pa pou al aste, malgre ou pas dan bazar toulezour, sak semenn ou pe aste ou poul, ou laviann, ou pwason, ou pa pou aste pork la. Abe parey koumsa mem, si pe vann ladrog dan sa laboutik ki ou abitie aste dipin, dan plas, dan tabazi, seki ou abitie bwar ou labwason gazez, ou abitie bwar laba, li pa enn rezon pou ki ou al aste sa ladrog la. Inshallah, frer Sabir pou kontigne avek zot lezot bann laspe ankor konsernan sa. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou tou profite avek sa. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.